Aradda harunsaanonke Sidaamu Miidiy Neetworkenni odeessaanchunna miidiyu ogeessi Habte Yaiqoobihu hedeweelcho lubbamanni haammatu manni dadillinoommo, dadillu giddo no yaa dandiinanni. Haammatu Sidaamu manni anfummonte gede Sadaasa lemina honsunniiti hedeweelcho amaddinosi xissonni tenne kalqenni reyotenni baxxinohu. Sidaamu Miidiy Neetworkeno isi ledo amadantinota addi addi mashalaqqe ki'newa iillishshanni keeshshitino Habte mayimmare Habte sayisi doogga kultaarena anfummonte gede Wodiidi Afrikinni reeshshasi geego assineenna beroo barra Addis Ababaho Boole International kalqoomu horophillu fooliishshirawo baseeti iillehu yaate hashshunni 3 saate balla. Techoo barrano Hawaasa Hawaasi Airporte reeshshasi Addis Ababu geegiissineenna maate baxillaano haammatu manni noowa Hawaasi Airportetenni haarate amanyoote assinayiti hee'noyihu. Kuni ledo amadaminohunni techoo barra madaarshu amanyooti ledo amadaminohunni Habte geegiissinayi baxxitewo qixxaawo no. Tenne qixxaawora tittirote gedensaanni mashalaqqe iillinsheemmo'nena anfummonte gede isi lubbama ledo amadaminohunni sa'u yannara ninkeno yannanke yine mashalaqqe dagate iillinshayi keeshshinoommona Habte ledo amadaminohunni hanni xaano mite mite haja kayinso. Garaho tenneetinku Habte daafira tenne sa'u 3 barrubba giddo hala'lado mashalaqqe daa''ataanonkewa iillinshayi keeshshinoommona techo barrano wonaatino xawisittonte gede Habte Yaiqoobihu seeda yannara teessosi assi're Wodiidi Afrikiraati hee'ra keeshshehu. Tenne Wodiidi Afrikira noo yanna giddo haammatare loosehu xaaddinosi hedeweelcho xissonni Sadaasa lemina honsuyi tenne alame reyote baxxehuna hakkuyi gedensaannino Habte lubbamihu gedensaanni hakko noo dagano ikkito kowiicho noo baxillaanosi fiixu firisi Habte reeshshi daye bushshisira fooliishshira gede jawa sharro assiteho. Tenne sharronnino xaa yannara techo barra reeshshisi Hawaasa yawo yine agarrayina techo barra ikkitawo qara qara ikkitubba daa''ataanonkewa iillishate albaanni Habte maricho loosa sai yaannoha qaagisate geeshshira Habtere kayinsayi woyte lowore kayinsayi addinni miidiyu handaarinni jawaata qeechaati godo'lehu Sidaamu giddo dijitaale miidiyi kalaqamara SMN lendanna wole miidiyubbano Sidaami giddo kalaqantawo gede tenne Sidaamu dhagge, Sidaamuyita kalaqamu jiro, Sidaamu baattote ofolla gara hattono Sidaamu giddo noo bude wolootaho egensiisate ragaanni jawa qeechaati godo'lehu. Kawiinno sae Sidaamu giddo jawaatunna albisu albira hige fuleyo miidiyi hoogeyo daafira Sidaamu su'ma babbaxxeyo miidiyira kolishshiinshanni kayisa hasiissannokki ragi kayinsayitera tumo qolate widoonnino Habte jawa qeechaati godo'lehuna miidiyu loosinni fulankera albaanni hanni konni miidiyu giddo looseworichi aana ledattori heeriro. Danchaatino haammatare kayisoottona Habte qaangayi woyte Habtenna miidiya Habtenna mittimmayire faarsawore Habte batinyere kayisa dandiinayi Habte ledo amadaminohunna yiittonte gede ati tenneno kayinsayi agurroommona Sidaamu daga su'ma miidiyaho hakkeya jawaante borreessa dandiinoyikki yannaati. Habte Sidaama yee Sidaamu egennamara wonayittonte gede Sidaamu xagge leeltara borreessa egensiisa hanafiyo callichu hanafiyo yaa dandiinanni. Coyinke giddo umiha hanafaanchooti yineno kula dandiinanni. Sidaamu miidiyu xaggenni kuri sooshaal miidiyu ledo amadaminohunni baxxinohunni koye layivete sayisa pirogiraammanni safaancho yine kulliro bokkeessa dikkitawona Habte hanafo hanafihu Sidaama Niwus Neetwork yineemmota sooshaal miidiyu qoola fanatenni babbaxxewo looso loosayti keeshshihu. Hatte pejerano addi addi wosinna koyisatenni Sidaamu budi Sidaamu xagge egennantawo assa dandiino. Hakkuyi gedensaanni tini Sidaamu sharro qitiittayi alba higge daggu yannara SMN safamara ogimmate looso ogimmate looso yineemmo woyte odeessaanchimma calla tabsassawo tekinikete looso haammataati loosawo. Lawishshu gedera qixxaawo haa'ne live fullayi woyte isi editerete isi live fushshiishaho mite yanna mannu kaa'la hoogaa woyte isinni hoste assawo isinni qixxaawo egensiisawo wosina koyisiyoha isi hasaawisaati garaati noona Habte babbaxxewo dani ogimmanni dukkisamiyo muxxe beettooti yaa dandiinanni. Roorenkanni SMN safante konne deerra iillitu geeshsha kulloyisikki daafira ikkina Habte badhee hee're assawo loosi haammatawo qarru iillawo woyte SMNra kowicho ko'o hee're qixxaawo saye saye irko assawo no isooti. Kuri assaa woyte ደግሞ ati ku'liteenna hifachishewo diyaanno aye woyteno maahoyye yitawo qaalisinniiti Habte afattohu. Habte shikkeyorino assi Habte shikkeyorino hakko yinikkiha ikkiro soore nafu mitto barra dinjiino konne assi'rayi noommo yaanno qaali difulaasina. Roorenkanni Sidaamu miidiyaho egennamara noosi laala halcho Habteta la"atto woyte lowo geeshsha lixxe adhewotena tenne yannanni albillitte magee ajuuja duhe hee're albillitte mageere Sidaamu miidiyu ragaanni loosate dandoo amade hee're tenne yannanni hoogate Habte lowo geeshsha hiiqqawo wodanana. Coyinke gede Habte wodiidi Afriki miidiyu uurrinshanni sabisa yinannihu noona insantenni miidiyu tekinoloojenni qajeele fulewo wolu garinni woyyaabbewo egenno adhe fulewo yaate wodiidi Afriki miidiyinnina hakkoyeno haare albillitte Sidaami giddo loosu aana hosiisate halcho hasatto laala noosinka. ግን endoekkiti balaxxewosina Habtere haammatare yaa dandiinayina ledatto gede. Miidiyu hedo giddo fullummonkkinni wonano xawisate wo'naalummonte gede Sidaamu miidiyu neetworke SMN safamara jawa qeecha godo'lino. Safantu gedensaannino SMN anfummonte gede pirogiraammase sayisaahu neetworke horonsiratenniiti. Neetworketenniiti upload assineenna fullayihu xaaddotenni fullayi uduunnichi nookkihuranna tini gobbate giddo babbaxxitewo hajo kalaqanteenna neetworke uurrita yannara Habteeti tenne callisi kowiicho lemuu sajjuu loosaasine hee'ne loonsa dandiinoyikkiricho callasiiti Habte loosanna la'nayihu. Hakkiino sae gobbate deerri babbaxxitewo eventubba kalaqantawo yannara babbaxxitewo miidiyinni linke assatenni Sidaamu miidiyu neetworke jawaattawo gede Sidaamu miidiyu neetworke wolu miidiyi ledo taalo qaaffawo gede jawa qeechaati godo'linohuna. Habte kayinsayi woyte miidiyu ragaanni calla dikkewo. Habte kayinsayi woyte jawaatare sharrote widoonni noosirichi Sidaamu mittimma kaajjitara sayisawo sokka widoonni noosirichi hattono teessosi assirewo wodiidi Afrikira babbaxxitewo Itophiyu qansooti heedhanna kuri qansootira kadonna miico iillitawo yannara kalqete gobbuwara egensiisate widoonni hakkiino sae kawiinni Itophiyunni marawo wosina haare koyise gobbate mangiste ledo haare koyisate ragaannino jawaata qeechaati godo'laa keeshshehuna. Wole Habte daafira kayinsayirichi jawurichi Habte jawa ajuuja afirewo addinni muli yanna giddo Habte ledo assinoommo xaadinnino hasaawinnino duucha woyte kayisaworichi Sidaami giddo daye jawaatare miidiyaho ikkaworicho hala'lado dokumentere loosate mixono noosi. Hakkiino sae mala inisheetives yinayiti Habte kowiicho daye kaeentinni tenne inisheetive kalaqe addi addire Sidaami giddo shiimurichi ka'a gaance magarinni tira dandiinayi yitawo ajuuja hanqafehu kiphonna gaance malunni tirrayi hayyo qineessate ragaanni addinni Aliito Heewano ajuuja amadiwo Sidaami kalaqamawo gede jawaata mixonna hexxo noosinka Habte. Batinyere Habte daafira kayisa dandiineemmona noonke yanna horonsirate bikkinni techo barra maheerawo woy madaarshisi amanyooti assinayisi geegora maheera yaannoha qara qarare kayinse gundeemmona wonetunte gede Habte miidiyaho calla ikkikkinni Sidaamu mittimmara godo'lewo qeechi addintayi luphiimaho konneetino kula dandiinannikkihu albano kayisoommona Habte leellamate hoongi noose hasatto kaiminni ikkiina wolu gede leellamawo gari heeroommoha ikkiro batinyu gari leellama dandaannona. Techo barri madaarshasi gumullayi barraati. Xaa yannara hee'noommo Hawaasa eerpoorte Hawaasa eerpoorte giddootina. Kowiicho mannu haarara haammatu dayinosi jannu geego assinayisi yineeti agarrayihu. Kawiichi geegiissinayihu milleemmete hariraati. Milleemmete albaanni qixxaawono dukkinse hakkiichira iillinshi gedensaanni babbaxxitewo qixxaawo babbaxxitewo qixxaawo hakkooti noohu sokka sa'awo gashshootu sokka sa'awo gashshootu bissa hakko leeltawo sharrote miillasi sharrote miillasino sokka sayissawo daraarcho worate amanyoote assinayi heeshshosi xagge lamunku afiinni abbaantawo Amaarunna Sidaamu afiinnina ninkeno Habte ledo amadamihunni barraho heedhawo qixxaawo harunsinayi mereeroho ki'newa iillinsheemmoha ikkawona ki'neno harunsinayi gede ayirrinyunni koyinseemmo. Miidiyu ogeessanna odeessaanchu Habte Yaqoobi anfummonte gede hedeweelcho xissonni tenne kalqenni baxxasi qaangannite. Addis Ababu kaeo Boole airportetenni hanafasirehu reeshshasi haari horopilaani Hawaasa airporte iillewo gedeeti. Xaa yannara maatesi noowa miilineemete geegiissinayi amanyootiwa haararate assinannihu haararate amanyoote assinannihu badhe'ya la'inayinte gede maatete macciishshame baxillaano wodana hiqqamiyo garinni dadille xawissanniiti afantannohu. Xa konni gedensaanni noo amanyooti miilineemete assinayi geegote amanyootiwa hakkira qolleeti haa'nannihu heerawo amanyoote ki'ne leellinsheemmohaati ikkanno. Ayirradda daa''ataanonke wona eoteno qumme assate wo'naalummonte gede Habte Yaaqoobi Reeshshi Addis Ababunni Boole International Airportenni kae Hawaasi International Airport iillihu gedensaanni haammata Sidaamu daga gashshootu bissa hattono wedellu kaameelunni motorratenni dukkisse Hawaasi quchuma eessiteho. Konni gedensaanni Hawaasi quchumi Mesqel Addabaabayete giddoonni addi addi amanyoote harinsayi konne amanyoote ki'newa iillinsheemmo xaano ledonke.